Бисмиллахиррахманиррахим. Екі жас бақытты болсын, жолдары ашық болсын, бақыттар елі болсын. Екеуін өбірлі шүбірлі жақсы тату семья болып, елге үлгілі, әке шешелеріңе үлгілі семьяда бақытты жақсы ғұмыр кешіп, жастарың ұзақ болсын. Аллах! Yoldarınız. Yek ve
қызымның жердегі шумағы. Махаббатым мені, махаббатым менің, жанұямның сөнбейтін шырағы. Бойдақ емеспін, қалды елескін, атта бәрі. Үйлендім мен, ғажап өмірім, тасып көңірім, шаттанады. Таистер, он жолдос Жаслан. Я тут бай таистер вене. Почти. Сон, на 22-й. Мен, брат, я его. Я, он бәрін сөйлемсін. 22-й. На Азамат деге Даниярдың жолдасы. Досы. Досы. Мене, оның жолдасы. Жары ғой енді. Арман Гүл. На кісі мен келіншейміз, сақала. Бәріз мағайстарлығымыздырыз. Есім Мержан бұл. Ау, Мурка брат, ты танцевать честно, мама, начни это. Давлет. Давлет. Да, класс нас достал мы сос. Бойтен, с кем же пар? Нашим дискам мог подкакать. Бойтен, это тоже же хлеб здесь. Брать не дежурь да? Хазин жол, джинишки дисим ба, джуан дисим ба. Мы возьмем сюда джуан. Хазин жол, джинишки дисим ба. Мама, я же говорю, вы думаете, кем он есть? Шпагбур. Ал Данияр, Салтанат. Патриот Шанаттар, Бик Босун. Аспандарын ашып болсын, үстіп ойна көп жүрегендер, не деймін, бақытты оңдар, үстіп келгендеріңе көп рахмет. Сол үшін алып қойыңыздар, көп сөйлеймін мен.
сол үшін екшесі бақытты болсын, соны тілеймін тек қана. Ал екеуі бөліп жармайық, қыз жолдас артынан сұрап сөйлесін. Салтанат Данияр, бүгінгі тойларың құтты болсын, көтерген шаңырақтарың биік болсын, дендерің сау болсын. Және де сіздерге де рахмет, осылай достарымыздың нелерін қуанышын бөлісіп, сіздермен де танысқаны қуаныштымын. Және де көп ұзамай арттарынан бір толы футбол мен команда жинап тілектеспін. Көтерген шаңырақтарың биік болсын, балдарың ашық болсын, өмірде бақытты болыңдар, достарың көп болсын осындай, тойдан тойға жете берейік, денсаулықтарың мықты болсын, бұл не команда болыңдар, сол үшін алып қойыңдар. Жінде шықсау олар. Сәрді кафесінде болсын қай? Бір жасында, қартайым бір. Жәрет-жәрет мақыл. Бақыл жылы соғысын. Алло, сен. Алло. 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 Сөйле ғой? Ең аттан өлең айтады менің бәрі айтады. Алло. Алло. Әртәйім алғанда да бақытты мазаны кездірі. Әйін, мәді сен сөйлеп. Әна, қола тұрып алдың, солды мәді. Нек, бүгін мәді сөйлемен деп жүрмейді. Даны, қыз қыдан өтті. Ау! Аға мен жеңгем. А? Өмір жасыңыз ақ болсын, бақытты болыңыздар, аспан ашық болсын болды мен. Ой, бұл денсаулығың құтты болсын, қазір телевизор өзі жүріп көрсетті. Бақытты болыңдар. Тек қана бақыт. Ауырмаңдар. Денсаулықтар мықты болсын, сол үшін алып қоймын. Қалған тойды айтамыз енді. Ал Дания Салтанат, тойдан құтты болсын. Шаңырақтан биік, керегелен кең болсын. Ауырмаңдар, бала шағалы болыңдар. Осылай тойда күліп ойнап жүре берейік. Жастар ұзақ болсын, сол үшін алып қойыңдар. Ал алып қойыңдар енді. Бүгін енді жиналған достарымыз, сіздерге рахмет өстіп, бізді күтіп алғандарыңызға. Сен үшін жиналдық негіз. Әрқашанда осы Ақда Сырханда кездесейік. Өбірлі шүбірлі болыңыздар бәріңіз. Сіздердің жолдарыңыз бізге берсін. Алдыларыңызды дәмінен алып қойыңыздар. Рахмет көп. Әмі, түсінбалға сақшы сол бейдосын. Әрі бейдіңіз. Жиналғандарыңызға рахмет бәріңізге бәріңізге. Дез алтарым ұқты болсын. Сен достарым барына айзамын. Тойды жақсылай өткізейік еді. Барықтарыңа бақыт. Дез алып бала шағаларын қызықтарым бар. Осылай ойын бақыт болып жүре берейік. Сіздерге рахмет. Ал Салтанат, Данияр, алған шаңырақтарын бейік болсын. Бақытты болыңдар. Өмірлі шүбірлі болып, бала сүйіңдер. Әкеш жерлеріне тек жақсы жерлерін көрсетіп. Ау. Өстіп арамызды ойнап күліп жүре берді. Жоқ, үйде ғой. Сол үшін алып қойыңдар. Бәрін мен танысқандарыма қуаныштымын. Қанымға деп айтып алып келеді қыз балалары бар. Сол үшін алып қойыңдар. Мәз боласың бауырым, асыл қазым атап қандай. Үйленуде, үй болуда, адамға оңай соқпаған, ата-анаңа шата қала, еркелі.
еркелеу енді жоқ саған. Ойлап бүгін бойдақтығым оралмас енді тапмаған. Егезімде мен өзімде жарыма бала боп қалам. Қадірменді меймандар. Думанды тұрымыз 1 минуттардан кейін басталады. Ұялы телефондарыңызды дыбыссыз режимге қойып, той кезінде тыныштық сақтап отыруларыңыз сұралады. Бұрау, біздің қазақтың үлкен елсі ұлан асы ұлы тойында тойдың ең басы дәстүрі жар-жар әні қадірменді ағайындар. Жар-жар әні білеміз ғой, бәріміз қосылайық қадірменді ағайындар. Білмейтініміз қол соғып тұрай, қолын қос болмаса аяғымен тел деп біле тұрған әкей. Той құтты болсын, Малайсары! Келін құтты болса! Қанекей, бірден қосылай қадірмен ағай, қанекей! Ақ келінді ортаға шақырып алайық. Келіңіз. Салтанат келінге қош емек! Онда
қандай болса киелі Малайсары ауылына түскен келіп түскен айдай сұлу әппақ келіннің бетін ашатын мен емес қасиетті домбыра рахмет Даниярдың бір дос баласы бар ма достары бар ма мында қадыр мен де қайдырған екей мынау сіздер маған жұп беріп кәдімгідей ой ой деп айқайлап тұрсаңыздар мен келіннің бетін 5 минут ашып беремін иә үндемесеңіздер ұстаздар сияқты 45 минут тұрып аламын мыжып бәрекелді ондай болса келіннің бетін ашуға рұқсат етіңіздер ағайын кәдең ау жарайын бетін ашып келіннің көріндегін алайын айналайын ақ келін жұмыртқадан пәк келін ағайынға жақ келін осы тойға кеп тұрған көпшілікке бер сәлем бер сәлем көпшілікке мың сәлем әкеміздің данамыз сағынсақ біз бәріміз әкемізге барамыз қайнатаңа келінжан әрқашанда ойпырмай өз әкеңдей қараңыз қараңыз қайын аталарға мың сәлем қайын аталарыңыз жеңіс алинұр нұралы зәки қалибек төлемұрат және де кәрімхан ағамызға қанекей мың сәлем ана деген келінжан қымбатты ғой әркімге енеңізге әрқашан өз анаңыздай қараңыз қараңыз анаңызға қайын енелеріңізге миллион сәлем қайын енелеріңіз амантай анамыз күләш анамыз гүлбаршын дәметкен алтын анар ләйлә несіпхан жанар сайлаугүл клара мен гүлмира атты аналарға мың сәлем екі көзі шайнаған қарсы келген адамды қатыр-құтыр шайнаған қайнағанды келінжан әрқашанда ойпырмай отын суға пайдалан пайдалан қайын ағалары мақсат бақытжан нұрлан жұмағазы мұрат қалижан жасұлан бауыржан қанат мұрат арсен менен қайрат мырза ұстазыңда данашың ақылшыңда панашың ондай болса келінжан
қайнекпеңе адуши сәлеміңді саласын, саласын қайнекпелерін Несіп қан, Гүлжемал, Бағдагүл, Нұрбала, Жанар, Қымбат, Алия, Әсем, Толқын мен Дәния Қанекай ағайын Отауыңды сайлаған Қазысы мен қардасы Қазанында қайнаған Мұна кісілер енді болады Сенің жаңадан қосылатын Мафияң, мафияң Абысындары Абысындары Роза, Баян, Айда, Гүлжан, Айман, Ақбота Мөлдір, Баян, Анар, Айгерім, Ақмарал мен Жанар ханым Крупный мафия, опасный мафия Қапынау ет бақ болуыз өлшеттің сен. Бірақ абысын шықтың қамай ә? Қайтей, мүлек еуіне ақ дүнді абысын боласыр ма? Абысын алын құты бұсыра жоғат дүндірші. Не ақ дүнді бүгін абысын сәрмей кейміз? Ене ақ бұл сәрмейсің ба? Сені ұрдың не сәрмі? Абысына қайды абысындар? Сәң абысын мәне? Ойғай. Рахмет, рахмет. Мұртты абысындарды бір жер көптім мен. Қамай ет болды Мұрын астында чәші бар абысының бар екен салтанат байқадың ба? Анаң қара ой бірмен десең ше. Ойде! Анау тұрған қайнысы, қайнысы деген қай кісі. Өзі жасында ұлпаған мен ойламаңдар чай кісі. Таняр әйел алды деп, кезек маған қалды деп, қуанып жүр қайнысы, қайнысыңылсы, қайнылыр мен қайнысыңылері. Так, кеңгілдер, ұлақтырыс қойын, қайнысыңылері. Мадияр, Медет, Мәди, Қанат, Ашар, Алтынай, Дарын, Диана, Нәби мен Омар. Ортаға білім сұқыры қиямайын. Қайынынылермен қайын сүгілер қайда? Рахмет! Шықпасам қой. Үйде! Әр заттың да болады, жақсы-жақсы сапасы. Әр адамның да болады, жақсы-жақсы көрер ағашы. Айналайын салтанат келін, Таниярдың бар ғой, мұнандай деген ағашылары ойпырмай, ойпырмай. Нағашыларға мың сәлем ғана кейін. Нағашылары Бейбіт, Анар, Ашар, Төлебай, Бейімбет, Жанар, Султан, Майгүл, Ғабит, Гүлнұр, Дамир менен Толқын ханым. Достар деген келінжан, алақанның қызуы.
достык деген келинжан таусылмайтын жырдастан жырдастан. Тайдай тебис өскөн достары. Дәулет, Жазира, Алмаз, Әсел, Миржан, Салтанат, Азамат, Армангүл, Рүстем, Бақыт, Медет, Гүлназ, Жаслан, Жаслан, Жаслан мен Жаслан деп қосыңыздар ағайын қабек, әй, бірі кәрді! Досым айма, оныдан түсінбеймін күн айна, тәтті бол тірлігіміз, жаласа бірлігіміз, достықтың туы оңай туы айма. Қуанышты күрейіп, айналайын келінжан, енді мұна кісілерге ойпырмай. Бірдене ғып, екеуміз аусақалдарға бір сәлем иіліп тұрып бірейік, бірейік. Ауыл көршілері, ауыл ағалары, Бақтай, Айнагүл, Тұрсын, Айсұлу, Бауыржан, Ырыстай, Алтай, Бақытгүл, Серік, Райхан, Бейбет, Айман, Еркін менен Ләйлә ханым. Таң басқалары, аты аталмаған келі балайсарының ауылы. Бәрекелді, маң алғыз. Көрдіңдер ме қадірмен де ғайын енді? Айды есінің келінің бетін ашуға ұқсат па? Мұны көріне ақ, бұдың не ақ, бұдың не ақ, бұдың барын бетшін қатын. Батай оныңа! Батай жи оныңа! Анам, бұрынды айынды нек бар? Бұны өз байыңа! Құсы бейін! Айналайын, Салтанат келін. Мұнау, қазіргі заманға бай қарай дамы-дамы келі, келінің бетін домырамен асама ашпайтын болды. Өйткені келін тамады өмірген мәңгілік тұрмайды ғой, мен енесі болмайым ғой. Сондықтан қадірменді ағайын ағзауықты анамызды ортаға шағырай қаны кеберген. Бұқсат ба? Ойығы бұл бет-беттіңі ба екен? Бір екі жасық бай қаны кей. Шапалы қайда айқай қайда ғайын! Ой, құрғы, құдай бері жоғы, құдай бері жоғы, құдай бері жоғы, апалар ғой. Апалар ғой, апалар жүй басын басқамыз ғой, лұқсат жоқ, бұл ардыңға! Бәтір балайық деп, бет әсәрімізді дұрстап. Ой, ой, ой. Данияр, жоғын берсін, жасын берсін саған. Қадырмен дағай төрт көзіміз түгін, соңықтан да екі әулеттен, екі жастан мақаматтық анталып алайық. Құсат ба? Бәрекелді. Қадыр сөз қатар, ұл жолдас мұнаққа, қыз жолдас мұнаққа. Балай орын осы, қыз жолдас мұнаққа, ұл жол Қызылыз мен бұл, не өкпеді мен адам жасыз жүрдің бұл. Данияның мен Салтанатты бәріміз танимыз. Оң жолдасының аты кім екен? Жасылан бұл. Дегім демей. Ау. Фатима. Ойналай. Қосымбет! Данияр Мырзаға мұнандай бір сұрақ қойық ағайын. Бұл жүректі жақсылыққа құрамын деп, әрине ағайының басын жақсылыққа бұрамын деп. Бүгін мен Салтанатты мәңгілікке жарғып алып адырмын. Төрт көзім түгел, қайын жұртым, өз жұртым бар. Салтанатты мәңгілікке бақытты қыламын деп ант етші. Ант берім. Шапалақ, мінесігіп! Қосымыз! Бұлай жасай. Салтанат қамандай бұл сұрақ қойып, қуанысқа әлі талай келемін деп, ағайынға мен де сенемін деп. Даниярға мұнау жұбай болып мәңгілікке тиіп адырмын, әрине мен Даниярдың сөзіне сенемін деп ант етші. Ант етем. Шапалақ! Шапалақ!
Рахмет. Тойға әлкалай барамын деп, қуанышқа мен де ағамын деп. Бүгін Данияр досының той болбадыр. Қышыл басы келесі бұл алып қашамын деп өндетші. Алып өзім. Алып қашамын дейді. Міне чигімет! Рахмет. Жылқыр сөрік сөргіліктің үстіге киемін деп. Салтанаттың тойына келемін деп. Үші ұл жолдасы маған натурия қашық болса, әрене мен оған киемін деп өндетші. Бұндай возможность күнде келе бермейді. Елдің қыздар жүрбайға дема, иә. Айтты! Шапалы қарен жүрбай, әрен жүрбай бірамыз! Жақсылыққа барамыз, қуанысқа ағамыз. Мұнау, аты кімді ұлыс? Жасламау. Кешіші бауырым, мен үшін скейроз бұл. Келесі бота жастаның үйде тойға барамыз бәріміз. Бәрекеті. Ал енді қазірмен ағайын. Қазір 5 минут уақыт сөйіндерін сүйіп, құшақтап, қат сүйімеңізде памырдасы кетіп қолады. Құтап-құтап, мұнау дастарған әсімен түсіндірейін. Оң жақтағы 1-2-3 дастарған, етегісі алынбаған бүгінгі сұппен свежий құдалардыке. Бер қарай ауыл үлкен чекшаттардыке. Үлкендер жиаса, үлкендердіке. Сөкендерді Астанадан, Алматыдан, Алшолдан кеген қонақтарды кеген дастарған. Жастарды құттап, сөйлетіңіздер ағайын, тайғыстарсыз, құттықтап, құттықтап дастарханның басына ғой. Орын бар, ауыда өтерек қолындар, ақ тілік бақамыз мене ке. Жас отау, жас шамырақты, бүгінгі берекесінде тойында, төрдің өрінде дастарханның басына шақырайық ағайын. Шапалақ қайда ағайын ағайын. Шапалақ! Сұлау баған әндері күтіп-күтіп, аяғымызда тарды, өзімізде чаршайдық, ауызымызда көп-көткен шығар. Демімізді басып-басып байғаны көлімізді қалдырып, тірегімізді күл қып чаршып, әнімізбен бірге тойлы тайық қадырмен ағайын ғана кейін. Ай, мен де сен маған бата берейін саған дейді. Одай болса қадырмен де ағайын Алла деп алайқан жайындар барша мұсылман. Алинур ағамыздан, ай, мен де бата сұрайық. Әкеміз қайықта отырген Алинур ағамыз қайда? Ағылайым ондасын, ол жолынан ұстасын. Асын-асын асына, бақыт болсын басына, бірлік берсін басына, дүрекен берсін басына. Жақсылыққа жақ болып, бас болсын басына, бас болсын басына. Әрқашанды жолыңнан жарық болсын алдында, армандардың алдынан сағыншылық қол десін, дастарханым бол болсын, денсаулығым зол болсын, дұшпаным жоқ болсын, үйім толға дол болсын. Балаңыз Дәнияр-мен келіп салтанат, бақытты өмір сүрсін, соның қуанышын көрейік. Әмин. Әмин, әмин, әмин. Атыңыздар шампанды, атыңыздар, осы тойдың қызығына батыңыздар. Атыңыздар шампанды, атыңыздар. Ана, келесі, өзіңе Yeah.
Қанеге қадырменді ағайын, ашшы отырып әндіңдәп тілектіңдәңіңген не жетсін? Бүгінгі тойға қадырменді ақсақал боп, ағжауықты ана боп, әулеттің үлкені боп келіп отырған тілектің кезегін Даниял мырзамыздың аталары мен апаларына берек тілектіңдеген кей. Ондай болса, апа аталары, Амантай апа, Алинур аға, Тәметкен тәте, Күләш апамызға, Гүлбаршындай апамызға, Алтындай тәтемізге, Женістей атамызға бір қошып айтқан екен! Апа аталарын төрдің ойын жақын айтқан екен! Жарай, сата! Оқшынай, әкемізге бір қошып айт! Ақшынша алмайсың ол адамма, Сыйпылмасаң бұл сәрі болама, Дәлізіндей маған жеке сыйлаған, Ауламызға құмыр берсін ағама, Ағама, Ағама. Бәрекелді, бәрекелді, мұн алғыс міне. Ал енді қадірменді ағайын біздің қазақ үлкен сыйлаған, Дастархан сыйлаған, бата сыйлаған халықпыз. Әкелеріміз бен аналарын жүректің шыққан тамаша тілегі күндайық. Келіңіз ата, өзіңізден бастайық. Келіңіз ата. Бісміллә рахмәт. Ассалам ағалайкем. Той шықау, той құтты болсын. Әумин. Мына екі баланың арқасында, мына дастарханда дәмді сөйлеп отырмыз. Құдай қосқан құда болады. Пайғамбар қосқан дос болады дейді, Құдай қосты, құдалар, құдалықтар мың жылдық қосын. Мына екі баланың арқасында, екі әулеттің арасында алтын көпір боп екеуі. Жақтар түскенше жамандық көрмесін, қосағымен қосағарсын. Енді өткенде көргім балаларды түсі егіден түгінме дейді. Құдай тауба келінің түсі егі түбі жаман болмас. Тойын той құласын, тойдың құдай кейін дұғмасын. Енді алдарыңыздағы астарыңызды алып отырыңыздар. Әлденді. Құда жүрдетті, Құдай қосып, Құдалы болып жатырмыз. Балашағамыз аман болып, еніміз сау болып. Ожақта сендер, бұжақта біздер. Осы екі баланың қызығына тоймай, тек қойына ғана келіп жүрек. Жастары ұзақ болсын, дендері сау болсын. Үбірді шүбірді, біз сияқты. Алты медал тағатын болсын салтыңыз. Мен соған тілек кесіпім. Ал енді берейін, бәрі жақсылық осы Нұралының шаңырағында болсын. Сол үшін алып қойымыз. Құрметті Құдай жүрдіктер, қыният құрбақам, бұрып бауы болып жүрдіктер Құдай болып көрдіктер. Құдай құрбақам, жүрге шыққан. Мен екі баланың арқасында құда болып жатырмын, екі бала бақытты болсын. Мен құдай ләйлі мына тойын құтты болсын. Денсаулықтарым мықты болып, заман тыныш болып осы барашағаны қызын көріп жүре берді. Ал енді құрметті осы тойға жиналған ағайын туған, бүйірде бөтен адам жоқ, бәрімізде Малайсары өзіміздің жағы, ата-аналарымыздың жағы, қоныстанған жері, өзі көмісіміздің тұсқандарымыз. Жаңа ата құда жекжаттар өзіңді бөтен емес араласып, қорласып келген адамдарымыз. Енді бүгінгі мұнда екі жастың қуанышына жиналы отырмыз. Бір әлі менің кенже інім, жаңағы қарашаңырақтағы әкеміздің қар ортасында отырған, ал енді оған түскен келінде бақытты болсын, ана Мадияр бірінші үйленді ол өз бөліп кетті. Енді осы қарашақты шаңырақтан келініміз өзі салтынат болады. Айналайын бақытты болыңдар екеуін, шаңырақтарың бейік босағаларың беріп болсын, дендерің сау болсын, үрліші үрлі болып, балашағаларың көп болсын. Бар жақсылық тілейім, мына аспанымыз ашып болып, дендерің сау болып,
заманымыз тыныш болуп тек қана көргендерің жақсылық болсын, жүргеніміз той болсын, жегеніміз ой болсын, барлық жақсылық тілеп осы деген қауымға барлық тарапыз тек қана тойда кездесейік, дендерің сау болсын. Ләйла, келінім енді жаңағы саған тек қана қол жылы суға алып қойсын, бар жақсылық тілеймін енді. Құрметті тойшыл қауым, құрметті қонақтар, құрметті құдағилар. Біздің мына топтар бай құдамыз бастаған құдалар келуі қадамдарыңызға нұр жаусын, төрге шыққандарыңызбен құттықтаймыз. Нұрәлі мен Ләйланың дастарханына келіп осындай тойға келгендеріңізге құтты болсын. Құда мың жылдық болсын, күйеу жүз жылдық болсын дейді ғой. Ал енді мына екі баламызға тілейтініміз Дәнияр мен Салтанат, айналайын, дендерің сау болсын, екеуің осындай бір шаңырақ құрған шаңырақтарың, құрған шаңырақтарың берік болсын, босағаларың берік, дәрежелерің кең болсын. Ата-аналарың бақытты болыңдар, ата-аналарының, екі жақтағы ата-аналарының қуанышы болыңдар. Өсіп өніңдер, біз қуаныштымыз. Енді жаңа тәтеміз айтып кетті ғой, тәтеміз Нұрәлі мен Ләйла айналайын үлкен шаңырақтың иесі біздің. Енді сол үйге түсіп Дәнияр мен енді Салтанат мәди өскенше енді сол папаларың мамаларың жанында боласыңдар ғой, мәдиге үйлендіріп сөреге, бірақ шаңырақ иесіне шаңырақ табыстап, папаларың мамаларың табыстайсыңдар, сөреге ауылдан сөреге шығуларға болады деп отырмын мен. Бақытты болыңдар, құда құдағилар, құдалығымыз мың жылдық болсын. Сіздерге мынау әрқашан енді осы сыйласып құрметтесіп осындай сый құрметпен жүре берейік. Дендеріңіз сау болсын. Ал бүгінгі міне Нүкетай мен Ләйләнің балаларымен, міне баласымен келініне той жасап жатыр, соған туған тума міне құда жекжат барлықтарыңыз жиналып отырсыздар. Енді міне төрге шыққан құдалықтар, сіздердің енді бүгінгі күндеріңіз құтты болсын. Міне бізге келген келіндеріміз, сіздердің қыздарыңыз, біздің келініміз, енді баламыз екеуі бақытты болсын, екі жаққа бірдей болсын. Осы баланың қызығын көрейік бәріміз. Енді Дәнияр, Салтанат, айналайын, бүгінгі көтеріп отырған шаңырақтарың биік, босағаларың берік болсын. Екеуіңе бақыт тілеймін. Келгендеріңізге бәріне рахмет. Енді жақсылық, амандық тілеймін. Нүкетай, Ләйла, осы бала шағаның қызығын көріңдер. Бәріңіз қоштасып амалы қалғанда қоштасып бәрекет, аяқтарыңыз ауырмасын, дастарханыңыз басына барып жайғасуға рұқсат. Міне осы кісілердің жолы менен жасын бүгінгі отан көтеріп отырған Дәнияр мен Салтанатқа берсін ағайынғанекей. Бәрекелде Нұралы әкеміз менен Ләйла анамыздар сияқты бәріңдеріңіз келі құс жатыңыздар ағайын, дәл өзіне ұлан асыр ұлып той жасаңыздар ағайынғанекей. Тек қана той, дәл өзіне қуаныш, жақсылық бәрімізге жұғысты болсын ағайын. Ең бастысы бүгінгі Дәнияр мен Салтанат бақытты болсын ағайын. Бәрекелде осы жерде сөз сөйлеген ақсаулықты аналарымызбен, ақсақалды әкелеріміздің атынан бүгінгі тойларыңыздың сәнін әнімен келтірем деп келіп тұрған әнші жігер балаларыңызды бір қошемет қадірмен ағайынған екей. Алдарыңызда жігер мырза. Тұр құтты болсын ағайын, екі жас бақытты болсын, астан дәмінен алып отырыңыздар. Тек сіздердің құрметтеріңіз осында қабыл алыңыздар. Вот, мне не стрелять.
сен артып көремін басқа. Сүйемде бай туға жастаған, жеткізер анарма жүректі. Жасырын жасырын жасырын, жеткізер анарма жүректі. Жасырын жасырын жасырын. Паршылар сүйгені, әзапыр мен сүрмей жүргені. Ол зор мені қорсанаса, мейірімсіз соққаны жүргені. Ол зор мені қорсанаса, мейірімсіз соққаны жүргені. Алғашқы сауық кеш, ләзәдің қағырдың өзің шеш. Ләйімден айрылған мәжбүрде, дәм қазыр бізде жоғалыз. Ләйімден айрылған мәжбүрде, дәм қазыр бізде жоғалыз. Алырма жүректі, жаны сырын жасырын жастама. Бәрекелі, той ұлтың осындай. Маша да сарғаннан дәмәлі ұлтырек ағайған екен. Жақсы жақсырын бейті қадырмен де ғайдырған екен. Тамаша тілектен кейін тамаша ән айтылды. Онды болса тамаша дастарқандағы тамаша астан тамашалап алып отырыңыздар ғана екен бәрекелді. Түгелде алып отырыңыздар. Дәннен жемістен, сусынан, астан бастан дәннен ғана екен. Түгелде алып отырыңыздар ағайын ғана екен. Тамаша әнмен бірге тағы да тамаша тілектен кезегін берек қадырмен де ағайын ғана екен. Тілектен кезегі құданың құдасы дейді қадырмен де ағайындар. Көрдіңіздер ма? Ондай болса, асабаның алағына билеп тұрып шықсын ғана кей. Раушан, Сарылар, Бердібек, Шолпан, Қуат, Чика, Дәулет, Динара, Фируза мен Жанат деп қосып жүр қадырмен тағы ғана кей бірекеті. Билеңіздер, құрметті құдалар ғана кей, билеңіздер. Тойларыңыз құтты болсын. Жандыр, жандыр, жан. Бәрмәнгі тұрмайды, сол үміт сәт есімде қалмайды. Жұлдымдайында сен әстемен бәрі құлында. Көрдіңіздер мән бәрекелді қадырменді ғайдар, мұн алғыз. Міне, жүрген жүйлеріңізден өзіне тек қана той қоңшы болсын. Әкемізден бастайық. Құдайға келіңіз, әке. Шайтын салтанат Данияр, мына қолыстас аттарын қадамдарын құтты болсын. Бақытты болыңдар. Ал енді, құрметті Ләйлә, Нұралы, мына жасап жүрген тойда құтты болсын. Келіндерім құтты болсын. Келіндеріміз құтты орнына қондырып жатырсыздар. Енді ең бірінші сіздерге денсаулық тілеймін. Жастар бақытты болсын. Енді не айтам, өз балашағыма ендіңдейм, енді адам балашағасына жамандық тілемейді ғой. Сондықтан өз балашағыма ендіңдейм, соны осы екі жасқа тілеймін. Бақытты болсын, дендері сау болсын, өпірлі шүбірлі болсын. Құдалы, нау, төңке шыққандарыңызбен құтты болсын. Ал мынау екі жасты не дейм, екі жасқа тілейтінім Ләйлә, Нүкатай, Құдеке, бел қараңыз. Қолдарын бос қойдыңыз, алдыларын ас қойдыңыз қойды өлде үші. Мұна бала шағаларын қызығын көріңіздер, мұна Мадия Даниялмен салтанатын тойы құр. Екеуіне не тілейм, бақыт тілейм, аңсаған армандарына жетсін, сіздерге қызығын көрсете берсін.
Өз мен етлесем осы отырғандардың бәріне сол тілейм. Аспанымды ашық заман тыныш болсын. Ақ қолдың махаббаты дейді ғой. Ең главный Алматының әкімінің айлығын тілеймін. Амин. Бақытты болайық. Қызығын көре береміз. Амин. Бәрекелді. Құрметті құдай-құдағи, тойларыңыз құтты болсын. Құдай-құдағилар, төрен орналғандарыңыз құтты болсын. Екі баламыз бақытты болсын. Көтерген шаңырақтары биік болсын. Аспандары ашық болсын. Тек денсаулық тілеймін. Бақытты болсын, қалғаны табылады. Құсылдау жас қойыпты. Қазақ тойға келсін деймін. Ағай құдалар мәңгілікке араласып жүрсін деймін. Мұрәлі, Ләйләп мәлі үшінде 5 миллион, 1 миллион тамадағы берсін деймін деп қойды. Не де, ең ақылы құдағи. Құдағи молодец. Бәрекелдесін. Бәрекелді, келіңіз қадеке. Ал құрметті қауым бүгінгі тойға жиналған келген адамдарыңызға күліп өтсін. Бүгінгі Данияр мен салтанаттың ұстасқан қолдары мәңгілік болсын, көтерген шаңырақтарың биік, керегелерің кең, терезелерің тең, босағаларың берік болсын. Бір бастарың екеу болды, екі бастарың төртеу болсын. Өстіп көбейіп, өніп өсе беріңіздер, бақыт болыңыздар. Ал бүгінгі құдағи мына тойларыңыз құтты болсын. Осы той ары қарай жалғаса берсін. Шілдеханада, бесік тойда, сүндет тойда кездесе берейік. Осы балалардың атынан ерген інілері де осындай сіздерге жақсылық той болсын. Осы шаңырақта, осы әулетте тек қана той жақсылық болсын. Осында келген қауым сіздердің отбасыларыңызда, жанұяларыңызда осындай әрдайым той болсын, жақсылық болсын. Үйленбеген жастарымыз үйлене берсін, көбейе берсін, өне берсін. Мына еліміз, заманымыз, жұртымыз тыныш болсын. Елбасымыз аман болсын. Заманымыз тыныш болсын. Тойларыңыз тойға ұласа берсін. Тек жақсылықта тойды кездесе берейік. Амин. Ал құрметті тойға жиналған қауым, тойларыңыз құтты болсын. Мына төрге шыққан жаңа құдалар, төрлеріңіз құтты болсын. Той тойға ұласын. Екі жас бақытты болсын. Данияр мен салтанаттың ұстасқан қолдары мәңгілік болсын. Ал әпке, аға, мынау бүгінгі үлкен тойларыңыз құтты болсын, балаларыңыз бақытты болсын, екі жаққа мейірімді болсын. Сіздерді тек жақсылықпен қуансын, той тойға ұласын. Бәрекелді, бәрекелді. Құдай, құдай. Ал, бәрін сөйледік ба, құдай, құдай, бәрекелді. Қадірменді ағайым, ал енді осы кісілердің тілегіне, генерал құдағылардың лебізіне, алдарыңызға тостақанның сығырын шығарып, виноның дүлін шығарып, коньяктың гүлгүлін шығарып отырыңыздар қадірменді ағайым ғана кей бәрекелді. Ондай болса, қоп, генерал құдағылармен біздің Нұралияны қақырыс, Ләйләні билеңіздер бір дискотека жасай, сіздердің алдарыңызда группа Айгүл қабылдыңыздар ағайым. Қана кей қана кей. Ай хай хай да, шабала хай да хай да хай! Рахмет! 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 Рахмет!
Баласын тойды тамадасы мақтан шаққан есіп, құдасы менен астыға мақтан шаққан құдалар құдағылар. Бәрекелді, мақтан айық қадырмеді ағайын мақтан айық, осындай тойда мақтан айық қадырмеді ағайын. Біздің қазақ тек қана тойға мақтан шығып жиналын қалқыз қарек ей. Тек қана қадырмеді ағайындар, амин десең маған, бата берейін саған, алдың қонағымның асы, ақ қойымның басы деп, үлкен асты, басты, ортаға шақырайық қадырмеді ағайдыр ағайдыр. Ас күледір ағайын, ас күледір. Амин. Құлайым оңғасын қыр келіп қолдастың, қасаманың ал көл көп береге бірлік ауырмастың. Дастар қаның бұл болсын, тейінің соғын сайы болсын. Үйшімді үйім болсын, үйімді жиым болсын. Бейік болып, мәртебен топ үшімді сиым болсын. Қонақ күтір күйім болсын, алты бөлме үйім болсын. Осының бәрін көтерер бастарында үйім болсын. Ауыл! Көтерейік көңілді қазағым көтерейік қанекей, тойлатайық қазағым тойлатайық. Бүгінгі осы тойға ат беретіп келген осы Данияр мырзамыздың жиені дарын баламызды ортаға шақырайық ағайын қанекей. Бір түсінде ма? Дарын мырза болса да. Дарын мырзамыздың қадірменді ағайын, мен қазақ құнатты әнін баршаңызға жаңағы Данияр менен жеңгесі салтанаттың қуанышылық кеп баршамызға. Даниярдың жиені Дарын мырза! Жіберді әке! Thank you.
Қадырмендер деген осы болады қадырмендер ағайындар міне. Көрдіңіздер ме? Жақсылыққа, қуанышқа сені екші. Ағайын тек қана той қуанышта жүре екші. Бүгінгі Даниярдың тойында мен қазақпын деп ән салған Дарын Мырзаны Алматыдан, Астанадан, Республика сарайынан болашақта әнші жұлдыз болғанын көре екші. Міне, көрдіңдер ме, қадірмен дағайын. Өкші басар болашақ жұлдыз әнші деп осыны айтады қадірмен дағайын. Міне, кейін осы бір 15 жылдан кейін, 20 жылдан кейін де болмаса, дәкенде телевизиядан ойбай осы тойда баяғыда мынадай бала ет деп көріп отырайық ағайын. Көрдіңдер ме? Мынау қанекей алдарыңыздағы үлкен астан бастан дәмнен жемістен алып отырыңыздар ағайын. Ет етке, сорпа бетке, артылғаны пакетке дейді ағайын қанекей. Бүгінгі тойдағы дастарқандағы астың бәрі тек қана сіздер үшін. Тартынбай бәріңіз дәмнен тұздан алып отырыңыздар ағайын қанекей. Түгін аспен бірге, үлкен баспен бірге, үлкен түліктің кезегін береміз ағайын қанекей. Сөздің кезегі супер свежий, заводтан қазір шыққан, етегесі әлі алынбаған, әлі салафанның ішінде отырған жап-жаңа құдаларға береміз қадірмен дағайын қанекей. Құдалар жақтан асабаның анағына билеп тұрып жақсы тілегін күлгіп жасатын бауыры, құдамыздың бауыры Қинаят, және де жеңгесі Гүлбаршын, құдамыздың жеңгесі Раушан, және де Бейсенбала дейді, құдамыздың жезде әппесі Қойшымек ағамыз менен Мәремхан анамызға қошемет ағайын ғана кей. Бейдеп шығайық қана кей. Әсіл қой, қадірмен дағайын бүгінгі тойда бәрімізге орнымызға тұрып билеуге рұқсат. Ән айтса да ғана кейін, орнына тұруға рұқсат. Ал енді бойдан бұл тілек қайықтан, бойдан бастаймыз ба? Алғыда жүретін ау, жасап жатқан тойларыңыз құтты болсын, той тойларыңыз болсын. Мынау енді құдай қосса, құда болып жатырмыз. Құдалығымыз мың жылдық болсын, дейді ғой қазақ. Ал екі жасқа тілейтінім енді өмірді ең бақытты сендерге тілеймін, ауыз бірлікті болыңдар, тарқылмас бақытты болыңдар, бір-біріне кешірімді болыңдар. Жаңа қазақ айтады ғой, саяқ сыңғырламай қоймайды, сол кезде бір-біріне кешірімді болсаңдар, жақсы болады. Енді мен қызыма 100% сенім бар, қызым бір үйді тыңдап алып кетуге мүмкіндігі бар. Кеу болады, енді екеуінде бақытты болыңдар. Құрметті мына солар, мына екі балаға жақсы қой жасап ашқан рахмет айшадан дегендер бар. Осы екеуінің қуанышы ғой. Бізге көп рахмет. Салтанатты мына күйеуі екі бақытты болсын. Салтанат мына ата-енеңе бір ата-енеңе сүйкімді келін болды. Сүйкімді келін сондай жақсы болды. Бақытты болды екеуім. Аман болыңдар, біздің жолды берсін келерге. Жақсылық тілеймін әрдайым ұлдарына. Ләйлә, мен екен мына той тойларын басқын.
Лай Даняр мен сатанасы бақыты болсын, елдері сау болсын. Құдамын жылдық, кеу жылдық дейді. Енді құн жылдықтарын ажырамасын. Енді екеу бақыты болсын. Ал қымбата құрметті ағайындар, құда сюжеттар, бүгінгі үлкен дастарханға бас қосып отырған екі жастың қойы құтты болсын деп айтам. Нүкетай дейміз, Нүкетай, Нүкетайдың атын арықты дейміз. Ләйла, Нүкетай, айналай шырақтарым, балаларым бақытты болсын, дендері сау болсын. Айналай Данияр, Данияр күйеуім аты. Данияр, қолыма баба, қолыма баққысыңды аялай біз ұшып алма. Ал сатанатым, алтыным, бақытыңды бағалай біз күнім. Тек қана екеу ойнан күріп жүрсеңдер, біздің жүзімізде ойнаған күрген күзі бәрі орында болады жаным, деп ойдаймын. Әркімнің санасы әртүрлі ғой. Ал Нүкетай, Ләйла, жазда болған тойларыңыз құтты болсын, дендеріңіз сау болсын, балаларыңыз бақытты болсын, өбірлі, шүбірлі болыңыздар. Алла тағалам, алдын нәсіпті болсын, артын бесікті болсын, Алланың назарында болыңдар, бақыттың базарында болыңдар айналайындар. Бақытты болыңдар, тек қана бақыт тілеймін жандарым. Осы отырын қауымдарыңызды, бәрістеріңіз, семьяд, жанұяларыңызға бақыт тілеймін. Тек қана бақыт, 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 бақыт тілеймін. Құрметті құда, құдағилар, бүгінгі жасап атқан тойларыңыз құтты болсын. Екі баламыз бақытты, ғұмырлы өмір сүрсін. Екі жасымыз семьяда тату тәтті өмір сүрсін. Сіздердің адал келіндері болсын. Мен тілеймін, бар жақсылық тілеймін, өмірлі, шүбірлі, үлкен семья отбасы болсын, соған тілектеспіз. Сөйледіңіздер ма? Бәрекелді, бәрекелді. Мамам қайда менің? Ләйлә мама? Мамам қайда? Тоқсан. Мынау осындай тамаша тілекке, тамаша сусындарыңызды алып отырыңыздар ағай. Мынау бәріміздің тілек, ниет, ойымыз бір. Яғни сол тілегіміз, ниетіміз, ойымыз. Құдайдың құлағына чалынып періште әумендесін ағай. Көрдіңіздер ме? Ондай болса ең бастысы бүгінгі күнде, осы таңда, осы қуанышта Данияр мен салтанат бақытты болсын ағай тағыда. Тамаша әлімізде құрақ-құрақылардың артынан әнші жер боларыңыз баршаңызға құрықташа дағайғаны бей қауыл алыңыздар. Қақтады шаңаданыз жүзден дауға шығайықта ұшқыр қиял кетті ауамыз бұйырмашы Yeah.
сусынан дәнінен жемістен алып отырыңыздар, чаршамаңыздар, дем алып қана, спокойно отырайық қадырменді ағайындар. Міне, осында қадырменді ағайын тойда әндетіп, билетіп, жырлатып, мұлау өмірде бақытты өмір сүріп атқанымыз, уайып қайғызып жүріп атқанымыз, осы құдіреттің бәрі ақсаулықты аналардың арқасы қадырменді ағайындар. Аналарымыз аман болсын ағайын. Бұл дүниеде, жер әлемінде ананың құдіретіне жететін құдірет жоқ ағайын. Аналарымыз аман болсын. Тек қана осы кісілер аман болсын. Ана аман болса, бала бақытты дейді ағайын. Баршамыз ағайын, аналарымыз бар, аналарымыз аман болсын. Бүгінгі тойда қандай әдемі отыр бүгін аналар, қандай сұлу. Қартаймаңыздар ағайын, беттеріңізге әжім түспесін. Беттеріңізге әжім түсіп атса, дәл осындай тойда қуанғаннан күле-күле түскен әжім болсын. Құрметті аналар, тек қана аналарымыз аман болсын ағайын қанекей, аман болсын. Дәм жемістен судан астан алып отырайық қанекей, осындай тамаша әнмен бірге, тамаша бимен бірге, тамаша үлкен аспен бірге, тамаша тілектің кеңсегін берейік. Яғни біз жақтан ауыл үлкендері асабаның алаңына билеп тұрып шығайық ағайын. Бүгінгі той жақсылық бәрімізге ортақ, қыз келін ортақ, Данияр ортақ бала қанекей. Ондай болса келі Малайсары ауылымыздың келі үлкен аға жеңге тәтелерімізде қанекей. Қожахан ағамыз бар, Сарқыт тәтеміз бар, Адай әкеміз бен Алтын тәтеміз бар, Қалибек ағамыз бар, Несіпжан анамыз бар, Төремұрат, Гүлжамал, Зәки, Жанар, Кәрімхан, Несіпхан, Күлжай, Алтынай менен Бақытгүл атты үлкен аналарымызды әкелерімізге қошемет қанекей, ортаға бейдем шықсын. Әкелерімізбен аналарымыз шаршатпайық. Мен Малайс, келі Малайсарда тұрсам, бүгінгіден де асып түскен асам оғында екен бұл мен. Бәрекелді, әлі ондай болса әкемізден бастайық. Келіңіз, ау. Маркер той шығау. Бүгін енді мына төрге шығар құдалардың төрі құтты болсын. Мына бүгін Малайсар ауылының үлкен той болып жатыр. Нүкетаймен әйелі зырғытқан насәрі зүкке әкеп. Енді екі баламызға бақыт тілейміз. Енді қуанып жатырмыз мына Данияр баламыз. Қасына осындай келін алып келіп, онысына өзі былай шын жөнін айтқан, күреске қатысқан келін екен. Енді келешекте біздің ауылда жас қыздар, чемпиондар шыға ма деп өзім ойлаймын енді. Ал Нүкетай, Ләйлә, тойларың құтты болсын, екі бала бақытты болсын, ансаның арманына жетсін. Той тойы аласын. Ал енді бүгінгі осы жерге жиналған көпшілік қауым бәрімізді осы болып жатқан тоймен құттықтаймыз. Төрге шыққандарыңыз жас құдағайлар құтты болсын. Біздің ауылдың баласында қыздарыңыз келін болып түсіп, ешқандай сұрамашылық көрмейді деп ойлаймын. Данияр, жаным, Салтанат, сендерге де осы алдағы достарыңның есім берсін, жолын берсін, мендері шүбірелі болып. Қапан менің мамаларымды қуандым, туған туысты қуандым, жүрегі өрнеп кеткесін. Ешқандай екі жолдың ортасында екі жақтың сөзін тасымай келін әкет, бәрлерің бақытты қыл сенің қолыңда. Даниярында достарының алдында күріп ойнар жүрді сенің қолыңда. Сондықтан барлық кезі өзіне тапсырғаннан кейін барлық екі жақтың дауысының барын сақта. Нүкетай менен Ләйлә, құдағиық құрдасындай болсын, құрдасың сырласындай болсын дейді. Аман сау дендер, сау бастарың аман болсын, осы тойдан тойға жете беріңдер. Кейінгі балаларың да шаттығын да қуан жүре беріңдер. Әумин! Әлем, құрметті көпшілік, құдағиылар, бүгінгіна екі жасы той құтты болсын. Ләйлә, Нүкетай, екі баламыз бақытты болып, көтерген шаңырақтары биік болып. Осылардың жақсылығын көріп, аман есен жүре беріңдер, немере шөбере сүйіп,
осы тұрған көпшілік қауым барлықтарыңыз осындай жақсылық тілеймін, барлықтарыңыз осындай той болсын. Мұқатай әйелер, бүгін болып жатқан тойлар және менің тілегіміз бақыт болсын, өмірі шүбірлі болсын, бар жақсылық тілеймін екеуіне балаларыңыздан. Қоштасыздар ма? Бәрекелді. Ал деген сейсенбаттарыңыз табыстан қолды оқсат, қанды кейін орнын кетпейміз. Енді бұлай жасайық. Осы тілектеріңіз құдайдың құлағына чалынсын десеңіздер, бәріңіз осы Нұрәлі әкеміз бенен Нәйлі анамызы қоршап тұрып белгі шығады кейін. Қап, келін малай сарғайда! Шап, қанды кейін! Әр қолдақта қаяқты болмаса да қадырменде ағайындар көңіл осындай болу керек мұны. Бұны қадырменде ағайындар, енді қазір бәріміз айқайменен, қошеметпенен, шапалақпенен қадырменде ағайындар, музыканың ырғағыменен, бүгінгі қадырменде ағайын құлақ-құлағыйлы атанып, кейін малай сарыға, қызы беріп отырған қадырменді ағайын, құдаменен құдағи, яғни Тоқтарбек құдаменен бақытқыл құдағиді ортаға шақырамыз ағайын! Жарайсыз, жарайсыз! Бақытты болады!
рахмет. Міне. Мамаға бара ғой, мамаға. Мама мен папаға бара ғой. Ал құдекен бұл ортаға келгізе мұнау. Бұл қадырменді ағайындар, қыз беріп ау, қыз беріп қадырменді ағайындар, осы қадын қанатқа қақтырмай, тұмсықлаға шоқтырмай, мәпелеп, аялап өсіргенде, біреуге бере саған өтеген қиын ғой қадырменді ағайындар, бәріңіз түсінесіздер міне. Ондай болса қадырменді ағайын, құдамыз менен, құдағи анамыздың қасына кім жетпейді? Ондай болса бәріміз айқай қошымен шапалақпенен, Нұралы әкемізбенен, Ләйлі анамызды отаға шақырай ағайындар екен! Бұйым шығай қанекен мейде! Сіздер шаршатуға болмайды. Итак та күндізден бері тойдан келеді. Қатарға тұрыңыздар. Әркім өзінің күйеуінің қасында тұрсын. Қадырменді ағайындар, қазақта мақал бар. Әзірдің жарасы атаңмен ойна дейді. Дәл осындай той кезінде 90-дағы шалменен бесіктегі бала әзілдеп ойнап күлуге болады екен қадырменді ағайындар. Бүгінгі Даниял менен салтанаттың бақыты үшін өзге екеуінің шаттық қуаныш бүгінгі осы тойында үлкен кіші жас кәрі демей түгелдей әзілдеп ойнап күліңіздер ағайын, күліңіздер. Бәрекенде, ал енді бүгінгі ауылды төстік қақып бастаған шығарсыздар, қазақтың салты ғой бізде қалмайды. Осы жерде неше адам куә де бар, төстік қаққан бұл чш, чш. Мына бала шаға ие болатын адамдар бар ма біздің арамызда? Өзінің пірсеміне ие болсын Күліш Сайманына. Чулатпай тойды. Құда күтеміз ба? Ағай күтеміз ба? Бала күтеміз ба? Сабыр сақтайық ағай кішкене едейік. Мынау. Бәрекелде, ондай болса қадірменді ағайын біздің қазақ құда сыйлаған. Қазақ осы құда болып қиылайды, құдаларын құдайындай сыйлайды. Қазақ осы, қазақ осы, өзінің құдасынан басқа ешкімді де ормайды. Тойға бар, ойға бар, қырға бар, қаяққа бар ма біздің қазақ қол ұстасып бір-бірін тастамаған. Осы көңіл қуанышқа жайындасын. Бұл көңіліміз темір ағаштай мықты болып қайындасын. Қадірменді ағайын, Нұрәліні, Нұрәліні, және Ләйлі анамды, Тоқтарбайды құдайменен, Бақыткүлді құдай құдағидан, құдайым ешқашан айырмасын! Бәрекелде, біздің қазақ құда сыйлаған Құда құданың жүрегіндегі тамаша тілекті қабалайық ағайын ғана кейін сабыр. Нұрәлі, құдағи, тойлар құтты болсын. Екі жастың балымыз тақытты болсын. Енді бізде жаңа құда болып төрт құдан бар. Балалар, яғы дейді. Мына салтанат. Қызымды ұл сияқ өсіргенде, атқа мінеді ғой өтті. Мен құдағиын саған мүлтіне дамын атты. Ұл сияқ өскен кішкен ұл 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 Ал Нұрәлі, құда, енді өзіміз осы малай сәлден бірлестік. Мына балаларым бір-бірін тауыпты, екі жас бақытты болсын. Мына үлкен кісілерге отыр болсын, үлкен кісілерің жолдарында болсын. Аман болайық, әрбір досына той болсын, қуаныш болсын, бақыт болсын, бақытта той болайын, жүре білейік. Ауырмайсын, қалмайын, балалар аман болсын, әрбір досына той болсын, ойнап болып жүре берейік, балалар достарымыз алтын. Құдамызға бір қошымет ағай ғана кебер екенде. Тоқтарлы құдамыз айтты. Кеңіз құдағи. Бісімда. Бүгінгі қойшылға ауын. Қазақ деген қойшыл ғой. Міне бүгінгі құда құдағи, құда жержан, бос жарам, туған туыс. Бүткіл қазақ қауымы. Бүгінгі тойларың құтты болсын, дендерің сау болсын. Осы көрген балашағаның қызын қыстап жүре беріңіздер. Жүздеріңіз жаңағы, жүздеріңіз гүлге толсын, жастарыңыз жүзге толсын. Әр лайым, осы жасырған жақсылыққа жайылсын. Заман
тұрыш болсын, аспан ашып болсын, осындай той болсын, ұлдарыңыз он жақты болсын, қыздарыңыз он жақты болсын. Немере шөберенің арқасында өсіп, ойнап күліп, ақсақалды тартысты болып, ақшалықты ана, жаңа айтады ғой, әке деген асқартау, ана деген мөлдір болады. Бала деген соң жағымызда құрақ дейді. Осы құрақтарын аман болып соның арқасында осындай тойдан тойға жетіп жүре берейік. Сол үшін алдан дәмдерді алып отырыңыздар. Осы екі баламыз бақытты болсын. Екі бала бақытты болса біз де бақыттымыз. Жаңағы күйеу балам Дәнияр, күйеу балам деп айтпаймын, балам сияқты, қызым Салтанат. Міне өмірлерің осындай мәңгілік, жаңағы кемедегі судағы кемедей жүзіп жүре беріңдер. Не айтамыз мына алдында қаншама үлкен кісілер келіп жатыр, ауыл қонақтар келіп жатыр. Сол кісілер сияқты үлкен сене болыңдар, үлкен азамат болыңдар, жаңағы бақытты болыңдар өмірде. Тілейтінім сол. Сіздерге рахмет осындай той жасап жатқан. Сондай айтатынымыз. Көрдіңіздер ме, қадірменді ағайын, құдамыз мен құдағайдың жүректегі тамаша тілегін гүл ғып жасты баршамызға. Ондай болса, қадірменді ағайын, жақсылыққа менде сенемін, әлі талай тойды басқарып көремін. Осы тойда келесі тілектің сөзін Нұрәлі әкеме беремін де бір қосыңыздар ағай бірге. Ал, бәріңізге ден сау, осында қуанышта, бәрімізді әрқашын, осында қуанышта бас қосып отыра берейін. Кегендеріңізге, адамдарыңызға нұр болсын, бәріңізге рахмет. Құлағыңызға қайдар, әрқашын жүрін жазылмасын, басқа. Ал енді екі балам, аман болдылар, бақытты болдылар. Мына үлкен ағаларым жолын болсын. Қошемет қадірменді ағайындар. Әкемізге бір қошемет! Нұрәлі әкеміз жасай берсін қадірменді ағайынға дегдей берекеге. Берекеге! Ана деген, ана деген балалардың тіреге, ана деген, ана деген балалардың жүрегі, ана деген қымбатты ғой әркімге, ана деген, ана деген бұл дүниенің тіреге! Ойлатқан қазақтай жүктер деген жүректен жүр жазақтай өмірдәке той тойлатқан жұмай. Анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды, енесі бар адамдар ешқашан жасармайды. Екі де жаман бастағайын. Қәлі келді, қадірмен дағайын ондай болса, жаңағы де қос ананың тағдыры бір ғой, ойы бір. Бала шағасын өсіріп жеткізіп, ішкінге тоқ жаңа ұстырмай, таяқ жеткізбей, яғни ер жігіт жатқанда жаппақ тілмей міне. Өсіріп, оқытып, тоқытып, барын білдірткен анамызға қошемет тағы да қарай. Қойды Мұқытай көмізді сұрап келгендеріңізге рахмет, бәріңізге. Мына екі балам бақытты болсын, осылардың қызығына тоймай Мұқытай көмізді шақылап жүре берейік. Мына сарыне де тоқтар өткен бақытты, сендерге де бақыт тілеймін. Үстіп құда мың жылдық деп жұмыс жазбай жүре берейік. Осы екі баланың бақыт үшін не дейміз, мына екі балама үлкен бақыт тілеймін, мына Салтанат пен Дәнияр мен Салтанатқа. Аспанымыз ашық болып, тыныштық болып, келесі жылы шілдеханамызды тойлап жатайық. Құда мен құдағи бәріміз. Сол үшін алып қойыңыздар. Мына алдыларыңыздағы дәмдерді алып қойыңыздар бәріңізді. Сыйлап келгендеріңізге рахмет, құда құдағилар, мына жан жақтан келген інілерім, сіңілілерім бәрі, жолдас жобаларымыз түгел. Мына құда мен құдағиыма кішкене не апанымызды жаптық па деп нетіп едік соған. Бәрекелді, сый сияпат студио! Қай жаққа? Бәрекелді, шапалақ қайдар айғыр екен!
Бәрекелі. Бұл көңілім қуанышты құптап қалды. Бұл ағайын қуанышты ұқтап қалды. Қадырменді ағайын, құдам менің құдағыға қараңдаршы, Төлеген мен Қыршыбекке ұқсап қалды. Ау, қада, ағым ба? Ал енді ағайын туған туысқан, енді бүгіннау. Білесіздер ғой, Құдай берген әулетінде бір ұлы той боп жатыр. Ол менің інім, әкем мен шешем баққан білесіздер, иә? Сондай бір үйленіп, ұлы той болып жатыр, өте қуаныштымын. Мен енді білесіздер көбісің, Фабилит компаниясының директорымын. Естіп жатқан шығарсыздар Алматы офисінде. Оны мақтанып айтып тұрғаным жоқпын. Енді қаныңыз мақтан жақ екен деп білесіздер ғой. Бірақ мен бүгін сіздерге бәріңізге той... Немі? Жоқ. Приз алып келдім. Ләйлә алдында 50 деді, 80 деді. Мен 120 алып келдім. Сол билеңіздер, призді алыңыздар. Чисто Фаберлик компаниясының продукциясы. Енді мен мына бүгін өзімнің құдам, менің класстасым, құдағиым. Құдағиым болды, келін еді. Аға мен жеңгеме өзімнің сол Фаберлик компаниясының жақсы-жақсы подарктерін бергім келеді. Бәріңізге подаркі бар. Мынау бізде ең күшті крем платинум дейді сериясымен. Оны мына екі құдағи аппақ болып бірге жүрсін деп алып келдім. Екеуіне бірдей қылып. Коробкасына қарасаңыздаршы, ақ құдаларға набор мужской. Тоже хорош. Шапалақ ағайдыны әй бірігі. Қойын басынан бастап бесінде не істеп жүрмін? Ал енді қадірменді ағайындар, бәріміз куә болдық қой, куәміз ба? Куәміз ба ағайын? Куәміз ба деймін? Құда ұтты басын! Бәрекелді жалайыздар қадірменді ағайынған әкей, ондай болса құда-құдағидың аяғын талдырмай, құтты орнына қондырайын ағайынған әкей. Жайғасы ол оқыт. Атынан бүгінгі тойларыңыздың әншісі, жігер балаларыңыздың орындауында тамаша ән қабыл алыңдар қадірменді ағайындарға әкей. Ай, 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 ай,
сабыр сақтаңыздар, қадірменді ағайындар, сабырды бесер алдым. Ал енді отырғанымызда қайда біраз болып қалды ау деймі? Біраз болды ма? Бәсе түрімізде зор кетіпті. Тойдың басында әдейім отыр едік осы. Ал енді ойымыз қадірменді ағайындар, тойымыз әлі біткен жоқ. Нұралы әкеміз бенен дәйлі анамызды істерген той әлі біткен жоқ. Әлі екінші тасарханымыз бар. Кетпеңіздер ағайын, кетпеңіздер. Кім бірінші тостан кейін үйінен кетіп қалады, сол адамды тек қана тамақ үшін кеуіп деп есептейміз. Яғни ет жеу үшін кеуіп деп есептейміз ағайын, кетпеңіздер. Нұралы әкем айтады, ай асаба, мен бүгінгі тойымда приз алып келдім дейді. Қандай приз десем? Бірінші орынға немене десем, бірінші орынға түйе дейді. Десем, оның құйрығы жоқ дейді. Өркеші жоқ дейді. Екінші орынға немене десем, бие дейді, оның несі жоқ десем, құйрығы жоқ дейді. Үшінші орын немене десем, ине, төртінші орын түйме дейді ана қара. Сондықтан да бүгінгі екі жастың берекелі мерекелі тойында бекер кетпей, приз алып қайтайық ағайын ғана кейін. Отырғанымызға біраз болды. Мынау еттің көкесін түйе сойғанда көресің демекші, бидің көкесіне де келіп жеттік ағайын ғана кейін. Алла деп Алла қаншайымға рұқсат па? Алла деп Алла қаншайымдар барша мұсылман? Әумен десеңізге, әйбесіз сізге. Дастарханың толық болсын, қайырлы жоқ болсын. Мына екі баланың көтерген шаңырағы биік, осыға сілтеріп, керегесі кең болсын. Мына тойға қатынасы отырған екі құданың Құдай берекесін берсін. Тату тақты араларында жорға жүрсін. Дастарханы тоқ болсын, қайырлары жоқ болсын. Туған құлыс құда жегжар, немере шөбірі көп болсын. Аумин, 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 аумин. Құрға ұлса қадырмені ағайын дискотека ортақ би.